Ég heiti Guðrún og ég er á öðru ári í tölvunarfræði HR. Í HR er kennslan sjúklega persónubundin og þú getur alltaf nálgast kennarana hvar sem þú ert. Og þeir eru alltaf til taks. Og svo skaðar ekki að í tölvunarfræðinni þá eru tímandi teknir upp sem er mér huggulegt. Við sjáumst í HR!